Maurice Radio Libre, c'est pas de la musique, c'est pas de la musique, c'est de la radio. Maurice, c'est la nuit. Maurice, c'est la nuit. C'est le seul feuilleton radiophonique au monde. Alo, ki vala, soupriye? J'écoute Maurice Radio Libre parce que c'est bizarre. Maurice est bizarre. Les gens qui appellent dans l'émission sont bizarres. Tout est bizarre. Maurice, c'est ton meilleur ami. Il te parlera encore quand plus personne ne s'intéressera à toi. Maurice Radio Libre, la radio qui écoute et transmet l'histoire des gens.